limandayız. Limana geldik. Bir sürü restoranlar, balık restoranları falan var. Kahve içilecek yerler, kafeler var. Hatta böyle şezlongların olduğu, burada denize girilen bir yer var. Limanda şu an biz yürüyoruz. Etrafı da göstereyim. Herkes de buranın güzelliğini çekiyor. Denizin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Selam. Bugün Bozcaada'ya geldik ve tatilin 3. günü. Bugün neler yaptığımdan biraz bahsedeceğim size. Bu 2 gün boyunca çok fazla rüzgar vardı ve bir an Bozcaada'ya gidemeyeceğimizi zannetmiştik. Aslında dün gidecektik ama gidemedik. Çok fazla rüzgar vardı. Hatta İstanbul'da da böyle fırtına falan çıkmış. O yüzden bugün geldik. Bugün sabah feribota bindik. Sonrasında feribottan indik ve kahvaltımızı ettik çünkü ben çok açtım. Sonrasında plaja gittik. Ayazma plajına gittik. Ve orada denize girdik. Deniz acayip soğuktu ve ben böyle soğuk deniz sevmeme rağmen oraya giremedim. Bir kere girdim. Değil mi? Evet, bir kere girdim. Ama çok temizdi, çok güzeldi. Sadece biraz soğuktu. Sonrasında gittik böyle 5-6 suları gibi. Yemek yedik. Ben midye dolma çok seviyorum. Midye dolma yedik. Sonrasında ve buraya geldik. Buraya güneşin batışını izlemeye geldik. Zaten dün söylemiştim zaten bunu size. Bugün aslında ben bir story paylaştım ve dedim ki akşam canlı yayında olalım hep beraber saat 8'de diye. Ama şöyle bir sıkıntı var ki saat 8'e gelmek üzere ama burada sinyal yok. Bunu hesaba katamamıştım. Çok ufak bir sürpriz çıktı bize. Yapabilecek bir şey yok. Biraz bekleteceğim sizi. Bu yüzden çok özür diliyorum sizden. Ama yapabilecek bir şey yok. O sırada burayı çekeceğim. Sonrasında burada işimiz bittiğinde, güneşi batırdığımızda 9 gibi böyle canlı yayın açmayı planlıyorum. Çünkü burada sinyal yok ve ya gittim çeken yerlere de bakmaya gittim ama hiçbir şekilde yok. Her şeyde bir hayır vardır diyelim. Buraya çekeceğim. Beraber güneşi batıracağız. Sonrasında da canlı yayın açacağız. Hazırlandık ve dışarı çıktık. Tabii ki de burada bir sürü takı var, eşya var. Biraz gezelim dedik. Hatta şunları çok seviyorum. Böyle şeyler böyle şey oluyorlar ya, çok seviyorum ama Louis bunlardan korkar. Balkona böyle takıyorlar, çok güzel görünüyor. Görüntüsü de sesi de bence çok güzel ama Louis korktuğu için yapamıyoruz, alamıyoruz tabii ki de. Yani o biraz böyle sesli şeylerden korkuyor. Ama çok güzel. O zaman biraz gezelim hadi. Çok yorucu bir gün geçirdik. Yani denize girdik. Deniz çok soğuktu. Sonra güneşi batırdık. Burada biraz park problemi var ve sokaklar çok dar.
O yüzden burada da biraz sorun yaşadık. O yüzden çok yorulduk ama geldik, şimdi geziyoruz. Her şeye değecek bence. Yani çok güzel. Buranın ortamı çok güzel. Huzur veriyor insana. Ya, tatilleri çok seviyorum zaten. O yüzden gülü seven dikenine katlanır mısın? Burada da bordu boyunca takıcılar var. Yani hediyelik eşyalar falan var. Daha çarşıya gelmedik. Çarşıya biraz daha var. Biraz çarşıya yürüyelim o zaman. İkinci günümüz. Dün Ayazma plajına gittik. Orada denize girdik. Bugün de Kahvele koyundayız. Yine çok rüzgar var. Ve yine deniz çok çok soğuk. Girdim ve çıktım. Yani ben deniz çok seven bir insanım ama o kadar soğuk ki bir yere kadar dayanabiliyor artık insan. Biraz rüzgar var. Ayazma plajına göre biraz burası sakin. Bu benim için daha iyi. Ben çok öyle kalabalık ortamları sevmiyorum. Burası böyle sakin, huzur verici bir ortam. Biraz soğuk denizi. Ama yapabilecek bir şey yok. Bugün Habbele koyunda denize girdikten sonra feribota atlayıp tekrar Küçüköy'e geri dönüyoruz. Sonrasında